Đi chơi ngai sen có ngai không nè. Cái gì kìa? Wow, ngai, ngai xinh. Ngai xinh lắm. Mà hơi đen không sao. Em gì đây? Yêu anh không anh cho? Mẹ mày vợ tao đấy. A du. Khả nhân vợ người ta rồi. Hu hu hu, zaum no ces tau plaub li xwb, zaum no kuv na. Kab nias ntev ntev lawm wb mus nyag nim yam ua li mas kab txiv, num mab tau liau them. Wow, zoo nkauj nyob tid sab, cas zoo nkauj npaum li ib tug niam dev li os. Pom dheev nkauj kuv siab qaug lais. Ntsej muag, koj txwb tus no koj ua yog. Lam lab kuv tug ho. Tso tau, kuv tseem ceeb hoo koj txwb. Kuv los ntej xwb. Ua ib tug caum npub ntawd sab. Ha ha ha, mas tsuj tas. Mốt kau thằng nào đấy đủ má. Mày đuổi tao đi, mày đuổi tao đi. Ai đi trước ai được gái thôi nha. Kuv tus me neeg zoo nraug na, koj tsum yeej xwb. Nws yog kuv tau, kuv twb xub pom los kuv tug, kuv tug na, kuv twb pom nag hmo na. Người yêu của tao đấy, người yêu của tao, người yêu của tao. Ê, mày xem kìa, gái xinh kìa. Mặt ngon thế kìa, mày cứ để tao lo. Anh đừng có bỏ em mà. Kuv lam tas xwb kuv tsis mus li, kuv hlub koj xwb. Koj puas nyiam kuv thiab koj nyiam kuv no ces kuv muab kuv kev paj rau koj na. Kuv cev paj, kuv muab kuv cev paj rau koj. Ua tsis yog cev paj, thính sab. Anh yêu em nhiều lắm. Lem nyaj. Tsis ua xwb koj kuv wb nyias yuav mus nyias, cas muaj lub siab ua luaj tiag na tug kuv hluas. Mus hauv tiag no na ka, ntsia li koj caum kuv na, caum mus hauv thung lũng no na. Thaum yus wb ces nyob saum thung lũng no noj tau mus xwb os. Txog kawg tas lawm no, nkees ntuj no pw, noj tau mus xwb. Kuv ces pw no ib chim sawv los ces noj tau mus xwb. Cas hu kaj nrov tag npaum ai thub ka. Ntsia leej sawv na, npo los na, tsis cia li tuag saum thung lũng los ho. Mày dais, mày lười xwb. Muab sab sab taw tsuv nuj tau nws hnia sob. Pab tsiaj qab kiag na, tav tsuv nuj lawm. Kuv yuav tuag li os. Mus mus wb noj tau mus kom paub npog twb los txog saud a. Thov tom qhov tub nkeeg no pw ib hnub no npog twb los txog no a. Tej mus. Ntsia leej pab kuv thiab.